Moi eni Nagamese para kobo. Ki nimite etu Naga manu sob bujibo lage, especially bosti te thaka khan ni. Bosti te thaka khan para election time te gota gota vote di kena na India Nagaland biya kuri ase, etu bujibi de. Jawan chokra chokri khan para nohoi, bura bura buri khan para ase. Generation generation para Nagaland biya kuri abu. Moi khan bura buri khan para ase. Etu bujibo lage de, aji tu iti Nagaland chokra ase, hoile bi kali tu aro generation ekta lobo. Every year ekta generation deprive hobo. Every year ekta rasta te deprive hobo. To etu bujibi bosti manu khan. Kun para kun ke vote dibole mon ase, dibole dibi. Tate ghor manu nasabi, bosti nasabi, area nasabi, jat nasabi. Etu para Nagaland biya kuri ase de. Naga manu tu 99% tu bhal ase. Hoile bi 1% para overshadow kuri kena sob ke dabai di rakhi ase. To etu moikhan sob etu janibo lage. Kun la naam bi nolobi, kun jat la naam bi nolobi, nijor para ase, election time te, etu time te moikhan la power, moikhan la hath te thaki de. To apni khan educated youth khan bi, educate your fellow villagers, your parents, your elders. Ki nimite moikhan aji tak najane, democracy la meaning ki ase, kanun la meaning ki ase. Etu khan tu elected MLA khan tu sob character tu change kuribole bi nohoi. Chor ase, chor kuri thakibo. Poila Sema bosti ekta te maiki ekta thakise. Bishi rendi. Baba ma khan para change kuribole dibo koina pastor, pastor mati kena pratna kurile, kuri di kena naam bodli kuri dise. Niyam tu eki. Na, to etu khan tu party alag alag para ahibo, hoile bi eki kam kuribole ase. To etu bujibo lage. Don't fall for their lies, na. Kiman bar moikhan ke dhokabole dibo? English te kotha ekta ase no? Fool me once, shame on you. Fool me twice, shame on me. Na. Etia tu moikhan Naga manu sorom lagibo lage. Kiman bar na? Ahi kena moikhan ke dhokabole diye. Promise, promise, promise kuri kena. Ekta rasta te bi olop hoile bi thik kam na kure. Etia bi sabi, CTN aro NQF khan para spearhead kuri ase, tahan ke namate tu. Aro NSF aro NCSC mati ase. Aye, etu kotha naki? Ai, ini ase to. Moi khan tu genuine manu khan ase. Moi khan tu extra bi nokoi, tai khan tu Rio bi simple graduate ase. Honors likhi ase. Na. TRC khan tu matriculate ase. Class 12. Aro Indalung la tu janai najane ki ase. India manu pra. Nai, moi tu, I don't consider your educational qualification as a sign of your intelligence or your wisdom. Na, hoile etu khan tu wisdom bi nai, intelligence bi nai, knowledge tu zero. Hai na. At least know the right thing. Moi last time Indalung la Sung pra interview kura sai thakise, halfway te bohi jai ase. Moi unethical la part te na. Aya tai kun ase o, moikhan ke ethics sikabole. Unethical, immoral. Tahan pra ethics moikhan ke shika tu, rendi ekta pra virginity kinika preserve kuribo etu ke shika. Tai khan la position sai kena etu pra filter nokuribi, tai la kotha direct hunibi. De, the only thing, respectability dia tu tai la office pra tai khan ke di ase de. They don't bring any respectability to the office. Na, in fact, tai khan pra he demean kure. To etu bujibi. Kotha tu hosa ase de, you get the leaders that you deserve. To now, itya tu moikhan uthi ase Naga manu. So now be aware. Age te, okay, we can accept that we were not aware, we were ignorant. Hoile this time tu apni khan tu mamuli movement tu start kura nai de. Bishi hili di ase. This is one of the great, proudest moments in my life, standing here before you. Thank you all so much.